Башкортостан зур этнографик диктант яҙырға. Быйыл халыҡара акция 3 ноябрьдән 7-һенә тиклем онлайн форматта үтә һәм ғәҙәттәгесә халыҡтар берҙәмлеге көнөнә арнала. Һаумыһығыҙ. Эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсөмә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Башҡортостандың Мәғариф һәм фән министрлығының милли мәғариф бүлеге етәксеһе Розалия Сафиуллина. Һаумыһығыҙ. Хәйерле көн. Розалия Расиховна, шулай итеп Башҡортостан сираттағы тапҡыр шундай ҙур халыҡара акцияға ҡушыла. Был акцияның маҡсаты һәм бурыстары тураһында һөйләшеүҙе башлау урынлы булыр буғайын. Сынапта 3-7 ноябрьгә тиклем быйылғы йылда халыҡтар берҙәмлеге көнөнә арналып үтә. Был халыҡара акция һәм исеменән үк күренеп торғанса этнография, демәк халыҡтар тураһында диктант килеп сыға. Рәсәйдә һеҙ белеүегеҙсә 102-нән ашу халыҡ йәшәй, халыҡ вәкиле. Менә шул беҙҙең илебеҙҙә халыҡтар күп булһа, илебеҙ берәү. Һәм халыҡтар берҙәмлеге көнөнә арналып төбәтәгенде. Һәм икенсе яҡтан ҡарағанда Рәсәйҙә халыҡ иҫәбен алыу акцияһы ла бара бит әлеге ваҡытта төбәтәйек. Менә шуларын бөтәһен иҫәпкә алып, ошо диктант үткәрелә. Был диктант үткәреү ниндәйҙер яңылыҡ түгел, ул 2016 йылдан бирле үткәрелеп килә. Һәм йылдан-йыл унда ҡатнашыусыларҙың һаны ла, ҡатнашыусы илдәрҙең һаны ла, һәм кешеләрҙең һаны ла үҫә генә килә. Әгәр дә 2016 йылда бер генә ил, беҙҙең илдә генә үтеп 90 мең кеше ҡатнаша, былтырғы йылдың һандарына ҡараһаҡ, 723 илдә үткән һәм 1 742 000-дән ашыу кеше ҡатнашҡан. Иң ҙур халыҡара акцияларҙың береһе тип әйтергә мөмкин, шулай бит. Һәм Башҡортостан үткән йыл ҙур ғына һөҙөмтәләр күрһәткән был акцияла ҡатнашы буйынса. Әйтеп китергә кәрәк, иғтибарға алып, Мәскәүҙән ҡала төбәтәгендә, Мәскәү беҙҙең баш ҡала битендә, Башҡортостан икенсе урында 738 000-дән ашыу кеше беҙҙә ҡатнашҡан. Уларҙың араһында әлбиттә мәктәп уҡыусылары, колледж, юғары уҡыу йорттары уҡыусылары, ата-әсәләр, уҡытыусылар, ғөмүмән кем теләй бар кеше лә үтә ала. Һәм әйтергә кәрәк, диктанттың онлайн форматта үткәрелеүе быға тик булышлыҡ итә, әлбиттә ярҙам итә. Диктант тип аталһа ла, ул икенсе форматта үтә, шулай бит, ул тест форматында. Хәҙерге көндә беҙҙең акцияларың күп диктант тип атала, шулай да был иғтибарҙы йәлеп итеү өсөн ҡулланылған һүҙҙәрҙең береһе булһа ла, форматы яғынан был тест һорауҙары. Йылдағыса был тестта 30 һорау буласаҡ. Бының өсөн әлбиттә менә әйтеп китергә кәрәк, 3-7 ноябрьгә тиклем һәр теләгән кеше Мир Этно сайтына кереп, большой этнографический диктант поисковика яҙһанда килеп сыға, ошо сайтҡа кереп теркәлә, һәм шунда уҡ принять участие в диктанте, диктантта ҡатнашырға була тигән төймәгә баҫһаң, төбәтәгендә диктанттың ҡоралдары асыла. Һәм 30 һорауға шунда уҡ яуап бирергә, шунда уҡ тестты үтеп бөткәндән һуң һинең дөрөҫ яуап биргәнеңме юҡмы, шунда уҡ тикшерелә, һәм шунда уҡ сертификат алыу мөмкинлеге лә бар. Һорауҙарға килгән ваҡытта инде 30 һорауҙың 20-һе федераль кимәлдәге һорауҙар, ул бөтә Рәсәйгә ниндәй генә төбәктә, ниндәй генә регионда йәшәһәң дә бөтәһе өсөндә уртаҡ булған һорауҙар, ә ҡалған 10 һорау һәр бер төбәктең үҙсәңдәрен сығылдырған һорауҙар. Тимәк, бының өсөн Башҡортостанда йәшәгән халыҡтарҙы, уларҙың көнкүрешен, тарихын, мәҙәниәтен яҡшыраҡ белергә кәрәк дип уйлайым. Әммә был ниндәйҙер бер әҙерлек талап ителәме, әллә ныҡ ҡатмарлы түгелме һорауҙар? Кемгә нисектер тип әйтәйем инде, бәлки кемгәлер ҡатмарлыраҡ та күренәләр. Үҙенең туған яғын яратҡан, туған еренә һорауҙар төрлөсө. Ғорурлыҡ кисергән кеше өсөн был моғайын ҡатмарлыҡ тыуҙырмаҫтыр был һорауҙар. Ғөмүмән әйткәндә, диктанттың төп маҡсаты ла бит диктант яҙыу ғына түгел, яки төз һорауҙарына яуап ғына биреү түгел, ә менә шунда бирелгән һорауҙарға яуап эҙләгән ваҡытта был халыҡтар менән күберәк ҡыҙыҡһыныу өсөн, уларҙың менә шул мәҙәниәте, тарихы, көнкүреше, йолалары, традицияларына былай икән тип уйлап ҡуйһаң, һәм ул һорауҙарҙы бит бергәләп тә эҙләйһең. Ҡай ваҡытта интернет ярҙамға килә, ҡай ваҡытта менә ҡыҙыҡһыныуҙы йәлеп итеү өсөн эшләнгән акцияларҙың береһе. Ә бына был акцияны ниндәй телдәрҙә яҙырға мөмкин? Башҡорт телендә яҙыу мөмкинлеге бармы? Был акция федераль акцияларның береһе, халыҡ-ара кимәлдә үткәрелгән акциялар булғас, төбәтәгендә улар үтә рус телендә, инглиз телендә, ҡытай һәм испан телдәрендә үткәрелә, 4 телдә үткәрелә. Башҡорт телендә үткәрелеү мөмкинлеге ҡыҙғанысҡа ҡаршы әлеге ваҡытта юҡ, но шулай да әйтәйенде Башҡортостан тураһында һорауҙарға яуап биреү мөмкинселеге бар. Шулай итеп, әгәр дә был акцияла мәктәп уҡыусылары ла һәм өлкәндәр ҙә ҡатнаша ала икән, һорауҙар ул тиклем ҡатмарлы түгелдер дип. Быйылғы йылда акцияның үҙенсәлеге шунда, мәктәп уҡыусылары өсөн айырым һорауҙар. 18 йәшкә категорияларға бүленә шулай да. Һәм 18 йәштән өлкәнерәк кешеләргә һорауҙар икенсе төрлөрәк.
билгеләнә. Ошондай категорияларга бүленеш булгас, бар бит инде бездә махсус ошондай этнографик белеме булган кешеләрдә. Мин уйлыйм, бында гомумән әйткәндә Башкортстанда яшәгән һәрбер кеше өчен дә кызыклылык булып, чөнки мәсәлән, үзеңнең халкың турында, үзеңнең төбәгең турында яхшырак белһәң, бәлки ниндидер халык турында бәлки белеп тә әйткәнмәгеңдер. Һәм шул җәһәттә менә һорауга җавап биргән вакытта, бандайрак хорыдар бар икән дип кызыксынып, тагы ныграк эзләнергә һәм уйланырга сәбәпсе булып тора дип уйлыйм. Төп максаты мәгърифәтчелек шулай бит буның. Үзеңнең илең белән кызыксыну, горурлык тойгыһы кичерү, бездә кемдер яшәй, йөҙдә 90 милләт вәкилләре кемдер, улар шул белән кызыксыну шулай бит. Башкортстанда әйтеп китәргә кирәк, 2010 елга халык итәбен мәгълүматларына караган вакытта Дагыстан республиканың безнең республикала иң күп халыклар яшәгән республикалар итәбенә керәбез. Икенче урында бит торабыз. Безнең республикала 760-тан ашу тибез. Рәсәйдә улар тагыла күбрәк дип әйтәгәндә, менә шул яктан караганда бар уларның арасында электән буаттар буй башкортлар белән бергә төп халык яшәп килгән җирле халык белән бергә яшәп килгән халыклар бар, хуңгарак күсеп утыргандары. Һәм менә шул яктан караганда Родар бит еңелдә түгел дип әйтәйек, ләкин кызыклы. Бик кызыклы сара булмакса, ул онлайн форматта үтә һәм катнашырга теләгән һәркем был сарала инеп тә сорауларына җавап бирә ала. Шулай бит. Димәк, бuna шундый онлайн халыкара сара, ул онлайн үтә. Мәктәпләрдә хәлдәр нисек һуң бүген? Онлайн укуга күсмәйбезме? Онлайн укуга тәртип буенча быга тиким сыгарылган кайдаларга ярышы бара. Әгәр дә бүген илдә нинди ситуация икән яхшы аңлайһыгыз, әгәр дә ниндидер классларда авырып киткән балалар асыкланһа, әйтәгәндә ипет парок дип, шул осракта гына ул класслар аерым рәвештә генә дистантка җибәрелергә мөмкин онлайн укытуга, ләкин тулыгынча мәктәптәр китә дип әйтмәйбез. Без бүген көндә аерым рәвештә 29 октябрьдән көзгө каникулларга китергә бер аднага дип исәп тотабыз. Һәм күп мәктәпләр 97% уларның бүгенге безнең эшләп килгән мәктәпләрдән ошо вакытта каникулга китә. Һәм әз генә онда беренче мәктәп уларның теге безнеңчә сирәк түгел триместр төзүтендә, ләкин улар да үзләренең көзгө каникулларын корректировать итәсәкләр, төзәтмәләр индерәсәкләр, чөнки белүегез безнең илдә президенттың кушуы буенча төтәк бер адна әдрәк ялдар көтелә. Шулай да көзгө каникуллар озайтылмай. Әлегә юк. Әлегә планда юк димәк. Димәк, балаларны гадәттәгесә шундай көзгө каникулга озатабыз һәм бөтенләй һаулык теләйбез. Әлбәттә. Тамашачыларга инде теләктәрегез бар. Иң беренче теләктәр әлбәттә һаулык. Барыбызда нинди генә вакытта яшәһәк тә әйтәгәндә үтәгәндә хаклагыз, шул ук вакытта менә каникул вакытына туры килә бит инде безнең этнографик диктант язу күбрәк вакытыгызды файдалы үткәрегез, ошо диктантка кушылыгыз, бергә үткәрәйек, бердәм булайык һәм яңа үҙебезнең күп кызыклы мәгълүматлар алайык. Рәхмәт әңгәмәгез өчен. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студияда Башкортстанның Мәгариф һәм фән министрлыгының Милли мәгариф идаралыгының бүлек итәкчесе Розалия Сафиуллина булды. Зур этнографик диктантта катнашу шартлары турында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.